Виртуаль китап күргәҙмәһенә тауышлы байҡау башҡорт халҡының арҙаҡлы улы. Йөрөҙәнкәй, һинең тулҡыныңа салауаттың төшкән шәүләһе. Әйтсе миңә, нисек ине күҙе, буйы, һыны, төҫө, кәүҙәһе? Ҡарт имәндәр, ҡартлас ҡарағайҙар, ишетһәгеҙ уның тауышын, әйтегеҙсе, нисек йырланы ул Гөлбәзире менән ҡауышып? Рәми Ғарипов. Хөрмәтле уҡыусылар, 2014 йылдың 16 июнендә башҡорт халҡының милли батыры, шағир-патриот Салауат Юлаевтың тыуыуына 260 йыл тула. Бөгөн беҙ һеҙҙе Башҡортостан Республикаһының һуҡырҙар өсөн махсус китапханаһының фондында һаҡланған Салауат Юлаевҡа арналған баҫмалар менән таныштырабыҙ. Һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡорт халҡының арҙаҡлы улы тигән китаптарҙың тауышлы күргәҙмәһен тәҡдим итәбеҙ. Салауат Юлаевтың ғүмере һәм эшмәкәрлеге батырлык рухының кәүҙәләнеше булып тора. Шулай уҡ быуаттар буйына ҡаҡшамай килгән башҡорт һәм рус халҡының дуҫлыҡ символы ла ул. Салауат Юлаев тураһындағы хәтерҙе мәңгеләштереү тарихи аңда быуындан быуынға күсә килә. Улар йырҙарҙа, легендаларҙа, риүәйәттәрҙә, туған ил хаҡындағы хикәйәләрҙә һәм башҡа төрлө әҙәби әҫәрҙәрҙә, сәнғәттә, илгә бағышланған хеҙмәттәрҙә сағыла. Күргәҙмә Рәсәйҙә һанаулы ғына баҫылған шәхси энциклопедиялар рәтенә ингән. 2004 йылда Башҡортостан энциклопедияһы ғилми нәшриәт комплексында донъя күргән Салауат Юлаев энциклопедияһы менән таныштырыуҙан башлана. Баҫманың баш мөхәррире Илешев. Фәнни-популяр стилдә яҙылған был баҫма башҡорт халҡының милли батыры, шағир, яугир, Рәсәйҙең иң сағыу шәхестәренең береһе Емельян Пугачев етәкселегендәге 1773-1775 йылдарҙағы крәҫтиәндәр һуғышы геройы Салауат Юлаевтың тормошон һәм ижадын сағылдыра. Киләһе китап профессор Таймасовтың Башҡортостандағы 1773-1775 йылдарҙағы ихтилал тарихи очерығы. Был баҫма 2000 йылда Зәйнәп Бейешева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәтендә донъя күргән. Киң ҡатлам уҡыусылары өсөн яҙылған хеҙмәтендә автор күптән билдәле тарихи ваҡиғаға үҙенсәлекле ҡарашын белдерә. Тарих фәндәре кандидаты Инга Гвоздикованың Салауат Юлаев тарихи сығанаҡтарҙы өйрәнеү исемле китабы 1992 йылда уҡ донъя күргән. Был автор Салауат Юлаевҡа ҡарата алып барылған тәфтиш ваҡытында яҙылған документтарҙы өйрәнгән. Виктор Сидоров та уҡыусылар башҡорт һәм рус телендә баҫылған башҡорттың йыраусыһы һәм ҡурҡыу белмәҫ батыры тураһында Салауат эҙҙәре буйлап, Салауат беҙҙең геройыбыҙ, шағир һәм батыр Салауат йыйынтыҡтары аша беләләрҙер моғайын. Күргәҙмәлә уның Салауат эҙҙәре буйлап тип исемләнгән баҫмаһы тәҡдим ителә. 2004 йылда милли батырыбыҙҙың тыуыуының 250 йыллығына сығарылған мәғлүмәт бюллетенендә ошо байрамға арналған тарихи, биографик һәм аналитик мәғлүмәттәр тупланған. Беҙҙең күргәҙмәлә билдәле шағир, ғалим, профессор Рәшит Закир улы Шәкүрҙең бер түгел 2 фәнни эше күрһәтелгән. Уларҙың береһе баш йортобоҙ Башҡортостан 2011 йылда нәшер ителгән йыйынтығына ингән «Милләтебеҙ символы» исемле мәҡәлә.
Икенчеһе автор үзе китап нәшриятында сығарған ардаклы башкорттар йыйынтыгына ингән Салават Юлаев дип исемләнгән материал. Ике мәкаләле әдәбият белгечләрен, аспиранттарҙы, талиптарҙы, уҡытыусыларҙы һәм башҡорт халҡының тарихына битараф булмаған уҡыусыларҙы ҡыҙыҡһындырыр, моғайын. Беҙҙең Салауатыбыҙ проза һәм поэзия йыйынтығында Салауат Юлаевтың шиғырҙары, башҡорт һәм рус телдәрендә уға арналған йырҙар, шиғырҙар һәм сәсмә әҫәрҙәр, революцияға тиклемге рус ғалимдарының батыр хаҡындағы яҙмалары һәм шулай уҡ Салауат Юлаевтың тормошо тураһында белешмәлә килтерелә. Батыр хаҡында һүҙ, фекерҙәр, мәғлүмәттәр, әҫәрҙән өҙөктәр, фольклор йыйынтығы 2003 йылда нәшр ителгән. Унда билдәле ғалимдар Салауат Юлаевтың тормошо һәм ижады хаҡында мәғлүмәттәр килтерә. Филология фәндәре докторы, профессор Мирас Иҙелбаевтың Юлай улы Салауат тарихи документаль повесі Салауат Юлаевтың тормошона һәм эшмәкәрлегенә арналған. 2004 йылда китап нәшриәтендә донъя күргән ил батыры Салауат исемле йыйынтыҡ башҡорт, рус, татар телдәрендәге шиғырҙарҙы, йырҙарҙы, хикәйәләрҙе һәм халыҡ ижады үрнәктәрен үҙ эсенә ала. Күргәҙмәлә шулай уҡ Степан Злобиндың Салауат Юлаев романы ла бар. Художестволы элементтар менән һуғарылған был тарихи роман заманында Башҡортостанда ғына түгел, бөтә Рәсәйҙә лә киң таралғайны. Шулай уҡ Салауат Юлаевтың шиғырҙары ла китап нәшриәтендә 2004 йылда нәшр ителгән уҡыусылар иғтибарынан ситтә ҡалмаясаҡ. Күреү һәләттәре насар булғандар һәм һуҡырҙар өсөн Башҡортостан Республикаһының һуҡырҙар махсус китапханаһы Башҡорт электрон китаптарының алтын фонды серияһында 2008 йылда баҫылған Салауат Юлаевтың башҡорт һәм рус телендәге шиғырҙар йыйынтығы, башҡорт телендәге тексты Ҡалмантаева, рус телендәгеһен Апраксина уҡый. Тауыш режиссеры Бессольцев, яҙманың оҙонлоғо 1 сәғәт 7 минут. Степан Злобиндың Салауат Юлаев романы буйынса 2004 йылда эшләнгән тауышлы китап 20 сәғәтлек яҙманы Роза Кәримова уҡый. Ғайса Хөсәйеновтың Пугачев фельдмаршалы тарихи романының рус теленә тәржемәһе Балакова уҡыуында исемле тауыштар китаптар тәҡдим итә. Брайль яҙмаһы буйынса түбәндәге китаптар: батыр хаҡында һүҙ, фекерҙәр, факттар, әҫәрҙән өҙөктәр, фольклор. Степан Злобиндың Салауат Юлаев романы. Милли батырыбыҙҙың шиғырҙарының рус теленә тәржемәләренән торған Салауат мәңгелек йыйынтығы 2014 йылда баҫылды. Ҡолбахтиндың 1773-1775 йылғы крәҫтиәндәр һуғышында башҡорт яу башлыҡтары китабы тәҡдим ителә. Хөрмәтле уҡыусыларыбыҙ, беҙ һеҙҙе китапханабыҙҙа көтөп ҡалабыҙ. Салауат Юлаев тураһындағы китаптарҙы уҡыу залында ла, абонементтан өйгә лә алып ҡайтып уҡырға мөмкин. Башҡорт теленә Гөлнар Ишбулатова тәржемә итте.